Ei dam ta. Le hmasa takin Hmar Gospel Singing Online Competition Organizing Board haiin in rengin hi video lo thlirtuhai popo chibai kan hung buk cheu a nih. Chun Hmar Gospel Singing Online Competition mi lo ngaihlut pek a, lo view a, chun ṭhangtuhai, participants hai popo chunga Organizing Board chun in chunga lungril takin lawmthu kan hril a. Tuhin Organizing Board hai inhmelhriettirna, introduction nei ei tih. Hmar Gospel Singing Online Competition Organizing Board Chairman Ramsiemthang Zote, chun Secretary William Hmar, chun kei hi Nathaniel Changsan ka nih. Tuhin ei Secretary a inthokin hril nuom a nei a ni chun hun ei pek ni raw se. Le, final round ei thaw mek ding a na tuhin. Final round-a hla sak dinghai kha phone camera kha fimkhur thei ang taka hung la dingin kong ngen cheu a. Chun recording kha ṭhen chun fuk nawna a lo tam a, a lei khan final-a ding chun camera le recording khom kha point a um ding an leiin, a lai kha ei fimkhur theina dingin ka lo hril cheu a nih. Ka lawm e. Awle, tu khan Secretary a inthokin thu ei ngaithlak a, tuhin ei Chairman a inthoka ngaithlakna lang nei nawk ei tih. Le, hi vawisun hin ei hril nuom chu, hi competition hlawtling theina dinga mawphurna changtuhai thei tawpa ṭhang an nei lak pek leiin an chunga lawmthu ka hril a. Chun competition-a ṭhanghai in rengin, in renga chunga lawmthu ka hril bawk a. Hma tieng final round ṭhunghai khom thei tawpa ṭhang dingin ditsakna kan inhlan bawk cheu a nih. Ka lawm e. Awle, tu khan ei Chairman le Secretary a inthokin thucha ṭha tak el ei ngaithlak a, hai kha ei lungrila sie tlat ei ta. Hma tieng peia nasa nawk zuola ṭhang ei lak pei ei hung nuom a nih. Chun tuhin result puongna lo hang nei ei tih. Le tuhin Hmar Gospel Singing Competition 2020 second round result chu puong langin a um ding an ta a. Mi panga lai hin mi pathum thlang suokin an um a. Hieng mi pathum thlang suok laia tling phak ta nawhai kan tuorpui cheu in, poi kan tipui takzet cheu a. Lunghnu lel loa hma tieng fe peia Pathien inpakna inrawlhai hmang sunzawm pei dingin ditsakna kan inhlan cheu. Final round-a hin vote hi judge pakhat anga lak ding a nih a. Vote dan ding chu like hmanga vote ding a nih a. Video hai hi YouTube-a a ṭhen ṭheua upload ding a nih. Result puong langna nei nghal ei tih. Lalthlamuon Sakawrdai Mizoram, Zephy Lalnunrem Saiphai Mizoram le Jonathan Hmar Khawmawi hai an nih. Final round-a tlinghai ṭha taka hung perform dingin ditsakna kan inhlan cheu. Le tu khan Hmar Gospel Singing Online Competition result puong nei hang nei a. Hmar Gospel Singing Online Competition second round-a tlinghai popo Organizing Board chun kan lawmpui takzet cheu a. Chun hma tieng peia ṭhang la nasa nawk zuola pakhatna dong ngei dinga ṭhang la pei dingin Organizing Board chun kan ditsakna kan inhlan takzet cheu a nih. Chun thiemna le varna rawl petu cheu Pathien ta dinga inrawlhai hmang pei dingin Organizing Board chun kan fiel takzet cheu a nih. In rengin mangṭha ta ro le.